kurwa sorogongo rwa Gusii nigo bono baganirie serikali gusira gosori ya rutuba rwa bagaka iyo boigo manyekaine buna ajua se okunyorwa ase gekoro na boigo gusirwa ase ensemo ye chigosori libna rituko rero ryarengeri tukorio gochengera getamaduni gosege tamaduni geito nigo abagaka bo bakora chigosori echo ase ensemo ya bosongo ase bono banyakwana yose baborire serikali kwenekinga ngo basira ere nigo barenge gochengera ritukerio riutamadini ekero baenekinga bakire chego oseba gwasoirie egosori yo ya ajua omosakeito ndemo Steven negrana senseme yo na gutwaragana ria orobotiro kubwatie monto go bogetutu no twanto kugora ndoko yani takugoreka korengana nege korokyo Gusii egosori yoro tubarwa bagaka ne egosori areko gosorigwa na bagaka stinga kichabo chogo timoka magega yogo kora chigas chiabo chiakera rituko ne egosori arekorenta mabamerani koruchinse amo ao abo bare gotogigwa na batiotereri kibagenderete na mameranio Kurucho baka kambari kumenya kubaji gwaka mepira waka kambari kumenya kubaji kono kumenya kwa chipara muna bana bone kinege ntukiari ko bareta hamo muneke Gusii ko bareta hamo bana gutibirira naende bana gotogania ekero oboche muno bagenda gwaka bagotogania abande bana ko gosori yororo yani rende yabe gosori yabagaka nande gosori bwato murembe ase ruse ya December nige kiombe kia mwanya getinge kisi kiarigania mamirani ya bene yegosori yeye bona baba gwaka omogetutu amono monjari bona omogetutu no monjari baakire karo baakire omogetutu no monjari babwana lakini final njiraba monjari ni gabo omogetutu na aigo mobasi nero ibagwaka no mumachoge umumachoge nere ni gagendrete gwaka no monjari oriobwa omogetutu nero genderete bono iga ekero bono baitire bakorire final tumanye bamanye gwaka bari bono babubuka bari babwete boka bono bamanye gwaka final ndire tumanye kurwo tuchake gutangasa orio mutangani obuire egosori ya jua ne egosori yake irweko kasogo kianania emechando yake bongo amona gusiro bwa matobuya abagaka ko bari gisarate nero bagaterekire erinde banya gwaka egosori yeye onyo kwarenge na bombochu na mugako mino kokonya kaigo mokonya gosekererania gosobombochu obogo bwarenge gosira nande chigosori echi nonyine birengererio wabibwate okonya gwaka gosengosari birengereri biringosira byarenge nobwati nanda amachaya abarenge unandi yogo nonyombo rwaire intubo mwaro kanga borwaire bwa birengererio borwaire bwa sukari ntuntu abo bwate ningi kiarenge gosiria marwaire aya ntuntu are gotwara birengereri ebyo kigwatwara kerengererio igoko genda nde gwakunoro tuboro kwangusa ende gwaka kaigo kwabwena okoboria bono na serikali gosire egosori yeye riikire bisaku nebigori ebinge na botwaro gosabe serikali etokonye agende none school cheito abana banyare ko bakubundusu abanyare ko bakumanyana kibagwako bochobo egeko gorobo chobo na bakabatebire nigo bogosirie birengererio igonga bogende none chi school abana baito begerigwe nabokera begento kiengencho tware gosabe serikali yaito mutare gwancha mutoiranerie orotuboro rweke Gusii gochigosenaria marwaire aya achire ya sukari arasire nonyombo mbochu montarenge gotwara obochobo na bware gotobwatania erinde omorembo oba koripoteria Ndizi TV editoriane Ndemo Steven.